Schoolgi break ki matamdo kanglei amadi langlen thoi Julie makoi pulap canteen da chapo charami makoi pulap punmasi ngasina hanbani langlen su kanglei yaubagi yari ba haibadani wa kya ngangan da boy bagi khangda bagi wani langlen kanglei bu nuksizari bani makoi pulap punnaba thoina silibani langlen di thoibu hainadrabasu kanglei yaubana kaishu hairamdi adabu langlen wadi pangna nganglamdi anamba matamda tumilairami thoi mana kanglei bu mauzarabasu mabu koidaba yade nungsinadaba yade haiba kaishu leiti angang oibana phajabada ngaki ngawbuduni tawribadu School suti tharba matamduni school suti thaduna mayam pumba thokminari langlenga kangleiga thoi Julie makoi pulaba dum thokminari Julie ga thoi ga do makut haiduna adudi ekhoi basta karagi kanglei thoi si makoi ga puna chaningi adubu haibadi ngamdi thoina hairi iwatuda mako khasik nomi yaningdana langlendi wangang lakti magi thokpa tuminali Tanjatu da thuin busu makoi mayam gi manakta changsilai machanupi na phatriba phawbadi school gi lakthok laksinsi mana tawrge haina khankhri atopa mida sinarubada langlena khudong chaba lakhidoribani madugi tanjado thuin mana piningdi thuin ma changsilaktuna thoi nangsu ekhoi ga puna chakrasi thoi thuin bada hanna phawbu yinglakti Julie gi khudang pairaga Julia chasila Thoi Julie bu puraga bus adomna chakhi thoin ba maithong sukna thoida mukhang meduna yenglaga lehawi langlendi wangangdi gari da kakhatkre thoin bana kanglei nang suhan bagidi bus da halo chamina badi ekhoi langlen ga matam khara chamina kisiko hoidamo kanglei maithong maka lamna bus adomna kakhatki thoin bana wasi hairibagi maramdi kanglei gisu yum leiri Mama mapalai halakpada bus da tongduna mana thilabadi khangnarakani wa ngangnarakani aduna tawribani kanglei bus da karaktuna thoigi maningi sidda phamlei thoisu maning ontoktuna kaidawraki langlingi mabungna chatpa khaktang chamina se hai hanbadi bus da halo hai thoisu u haibagum mako khajik nomi aduga hanagum mamai leithoktuna phamkhri Kanglei maning onthokduna phamliba thoida yenglaga nongmi tawi Somda thoin busu mayum yorakli langendi wam tangangdabi imungda changki thoin ba mabograni da onsilaga abo ekhoi langlengi jak semabo mama na semkhri saw haibu yarakadra khangdeda nangna kharaniya ki helaga mukta piso Abo ai khakki beduna yaroida abo goi sungam na pijo mana sumngam mungan atang chana nungsiboji ekhoi langin se naw jawon kre khara su khangan si Rani khumde tumina lai thoin mama gi room da jangki aduga bathroom changduna iruluza thui Somla Rani ga leimagana langlen bu namdana themlaga chak to pizarami langlen so wa machera matangangdi Chak to chapum thokpa khara charga thui magi su mungsida sauri ba haiduni magi mayokta lepagi somda thuin basu iruzaba loiduna makhada kumthari aduga machanupi gi room da changlaami mamaga mabukana chak bizaduna leibadu pada thuin basu nokfit torumduna amung makhada kumtharaga magi gari do thaudoktuna thoihui gi yumda laami Thoisu school halakpagi fijon hongleba matung charawan bagi kon fengduna lerami sumang matona duda thoin mana gari thausileibado thoisu khangi adubu usanade thoin basu chumring lepaga thoina tawri duda yengduna lei wangangda thoisu khanaba bu hawribra natraga saubu sauribra khangdi chambula reba kondo pusanduna changkhige tawi wa macheda matangangda Sumangduda kanamta leitrabako Thuin bana ngaiko wari sanakisi Kaino kai wari sadoino yu thakpa mika onsanaraka wari sabatali longnarakani Thuin basuk tuna thoidi yingi
Thoenbagi manakta changsalaktina machin machado ngang bahuri. Sida ka do baila ino. Ay di na yu thakpa mina tuition thinba pamdi. Lambi su khanglabani na auto da adum chacharagi. Yarani tamoyai na thindrasu. Ay thindau sarok yu oina thaga leircho. Ngarang yu thaga nang loba lakpagiro. Aingoda saurise. Tamoyai di hauzikta khangda ngairibo. Thoenba hoi haina makokto khazikak nomi. Aduga mamituna di thoida na mangona yengtuna lei. Loire ngarang de sauraga maram huzikta khangba. Haying nupi ga thiradi nupi na tawba ningai ga se amata khangoi dawrine. Aidi nupi thiroi. Machin kanma nupi singse aidi am hainade. Thiroi kaina. Adudagi kitang lisala adine nupi thige hairani. Adusu angang inkhalakpa. Noigi lenga aribi law haibadi yaroine. Nupane sadana phajaba su pamnine. Aina nupi thibagi nangna panabiyo haide. Hoida thirun yu thaga ne thuna sikhraga nang nupi do lukhrabi o hongnabani wanabani. Thoenba khumlakti suktokuna lei. Chaloi ko ayu thakpa miga chaminaba ngama izat yam soe. Wadu hairamaga thoi imungda loishanba changki. Thoenbasu machi lengda chumring phone do metuna lei. Ngayaki matung thoi su loishanba loiduna thorei. Kaino aina chalo hairaka husi phawba chalamdrina. Angangdane wathi waram torkono iningde ko. Thoi mangundudagi kumtharaga. Aina tawrisi wathiro wathira baha. Aidine tamoyagi pokminaba machana tabanina thaksadri natro. Ai sumini loina khangbazani. Lawbusu thengna lak aduga yu mayam amasu thakchalaga lak. Aina yu thakpa pamde haiba natro. Numidangduda yu thaga gari thawrido tusalaga soktoise. Ai suni tamoyai khaknati. Tamoyai de sokire sigera pakhang pharabani. Aidi le sabi phadri. Inkhalakpada ngairibadu. Side di kamain tawni. Tamoyai na mating pangningdana pangboiradine pangdrasu yar. Wadu hairaga thoi fajat khige tawi. Thoenba thoigi mamangduda fatta chilei. Kaidano. Yu thakpada natana nasu panglabo. Ngasaidagi auto da chakani haidu tadro. Thoi chatki tawi handakti thoenbana thoigi khudangdo tap phai. Hayengkai lawba lakpadadi yu tharoi. Thoi mamituna thoenbada yengli. Thoenbasu thoida muna yengli. Pokminabani khandrasu thaksadabadi leidi. Thoi makhuna amana mabukta paiduna mabukningda khali. As tanja sida puksidi. Thoigi makhutto adoma paisanuna thami chatpa yaru haina. Tamoyai khutsi thado. Otoda chapa yaru. Fazana haibada yaw. As khong hamninge haiba. Thoenba thoigi khudangdo phatta thui. Thoigi wahiduda. Thoi magi bekto thoenbada pisalami. Simta pairam. Ngarangdagine ai puk yam nungairaktriban. Wadu hairaga thoi maninglomda thuna chinsanki. Thoenba bektuda mugeng chinsankriba thoida mugeng tawraga lehowi. Thoi thuna chinsankraga amuk thuna chinturi. Toileta ising amta yaromdri. Batin macha ama paiduna pukri macha ama leiridudagi thongraduda kumtharaktana isingdo soknaba hone. Aini ising atum haijanbane. Aikhoye buksina ising pusalagane sukchang changdeba. Aduna athu akai amata nangdrebasi. Wado ngana soknaba honabani. Adubu nong makumakup tabagi thongrado aduki matik nanbana. Thoi makungdo nanthaduna khongpham chahauda situna pukriduda upsanduna tasankre. Mataw aduda thoenba sopakhana chinsilei sum yengduna leirambadagi. Pukrido yamna luba nati. Thoigi makhwang mukti yarongani. Thoi suktoktuna pukriduda leptuna lei. Thoenba makhuta tingthoraktuna lao kakhalo. Thoenbagi makhutuda yanlei aduga kakhalei. Thoenba thoibu pukri mathakaduda chingkhatpiri. Thoide changingbaga loim phakreda siri. Wadu hairaga thongratuda muk leiduna lekhom tairiba makhong makhut champaldu chamthoi. Thongra sina lekhangadi tam tawba yadro. Charang naraduna hek angangna. Mi yam kana khong hamningla kanduda kainagi khongthang thanglaga leyu hairo. Luhung khongthangda. Toilet se tamoyai hoidongna kada leibinati. Amaning warak mayada. Wadu hairaga thoi suktoktuna imunglomda changki.
Thoen batumi lairambadagi kari khalurabano khangdi nongmi tawri thoigi mongduda nongmi tawribani ngahaki matung thoisu firol anauba mahongduna thokli masamdudi pungcho chotlabani beg to piro samdo yagadro pungcho cholido lambida gari tongbada dum kangjagrasani thoen basu makha tarakti gari da tongkhatuna gari start tawkri thoisu gari da tongkhali asumna tuition mafam tamna gari da thori lambida nungsina phanayam samdu kangmudi ngamli ngahaki matung yawruduna thoisu gari dagi kuntai nasamdu kangladi punsalodana punnabado kawrami phamungda lehawri sangun khri samdo nasaga janadri samda loin chakreni nasana chawba hendri samdu ngam khara kakta yar si kaktuiba ngamdri ai changlage tamoya horen matam chana lobulaw aduga ngarangine adumaina yu thaga laba ngasi deine punchi chupa kaunaroi khangbra wado haraga thoi changkhre thoen busung hakti yengduna leiramaga mage gari da thauduna chakri somdana lili mama machana kamdauri tombi amadi thoigidama akoina keshu khalluba leiti makhoi gi oiba nungaiba maning tamba punsi du de hingli sanana nangi seiduna karam kanda thokani haigi lekai mina hangbada loirabani nachanupi gido karam kanda tholaktoino haidana nongni sida thokla ani de hai director na adoima hek thokpaga nga puraga thoen buide chaluseba chalusi nga chawba ma puraga ado ima abukta dum laktreni akhoi thoiso paisa tharakpa dum lepkhri abungna thingi oirangani tawsanu makhoine akhoi ga mari tatnarabani amukhana changlakpa yaroi paisa khara duna kyam khoini hingba yani haigi ima isa gidi awat pa leiroi inkhol haira mayam ama chawi lausilai machi yombada paisa mayam ama phangani siyon thodi akhoi kamai tawba angawi loine yongadaba natini nang sunongmadi nayum pankhini imasu isagi nakta legani adugi inkhol asuk sauna thamlubagi kanaba leiti haigumdana ima inkhol se khara yondu osi aduga egi lik amta sagi ima nabi sing punbada yam nungaiti aina asengdaba koti ki lik sibasi moina nokni aduga aiso mayam punba hawrabanina khara adumbado tawdradi yaroiba mirakti labanina hoine sanagi lik ama sibanadi phaine aduga ima aina pairiba phone sisu ama siningi karigino adu pharidudi kaidenu de ma mirak tholakpada yam lemdi izat lekti hojik mayamna painariba iPhone ana ama lei adu leirisi kayamu yam pigeni haisibo lak amadi helamgani kariya lak ama imai piba phone amadabu adu yam piba ima hojikandi adu maloina painari nachanupi na police achamba mimtante makhoi mayamgi mamangdane aina itontona leibido yam taleba hoi isana pamadi leiba tabani aduga sigi phone sina ima paizaro madu ai heiroida as heroine gi mamani hariga si phawa paiba hitradine mina nokna khrani ima ai tambi ge sideidi ima su aiga puna chatladoini isaido hek phongbaga mayam amana aibu nek pasulani adudi ima phone si miet patam lage aduga ima inkhol si machet ama yonaba ai mi tana rukhigi hoi ima mama machani ma matamgi irang da tawri luptuna lei numidangi matam oiri thoen basu thabak mafam kaya da haidokluri magi hainabi hek thakpiduna tawningi adubu ma phasana badi honai haina khiba thabak haibusidabu pak thadok pangon banati adubu thoen ba handakti pumna ma phazalaga kemta thakta thoibu lobulai thoi hoigi tuition loibagi timing oirabana loidun angang mayam amasu tholaknari mama mapa oiba kayana lobusu lai mayam marakta thoi thuklai ibado thoen masu uri chumna yenglambadagi thoen ba maithongdo sukchanari thoigi nakanda kanglei sulaktna makhoyani nongmi wari sanatuna thoklai ngarang dei kanglei tuition laktabani aduga thoiga thingadabani thoen ba mafam asida kanglei kamdongna lermino haina khali mamit anido sukchanatuna munna yeng ani da tholakna kanglei magi khongrau pocket dagi handkerchief ama lakthori
Se, kaigino sibo, samdo punsilo. Thoina sam senabagi awabado ubada kanglaina pirakpani. Thoisu nokfit tawna lewi, aduga magi masamdo punsili. Tauribado thoenba mamit gupta, chabyungna leptuna lei. Anido thoenbagi manakta changsilei, kanglaina thoenbada hana kauri. Tamo, nangsu sida tawbra. Hoi tamo, kanaga laki nangbo. Babaga lei, ada babanga irga lei tamo. Kanglai thoida onsilaga, thoi hayeng muk thengnarsiko. Hoi. Kanglai su satkri. Tamayai chalasi chagyam lami. Thuyen bawa nganglakti gari do start tawi. Thoi su tungkhali. Thuyen ba gari do start amu muthali. Kaidawrgi tamayai thawrudana. Kumthaw. Amu kaidawrgi. Aina kumthaw aidi ko kumthaw. Thoi suktoklaga kumthai. Thuyen masu kumthari. Aduga thoigi masamdo puliba handkerchief to fallaktui. Kaino? Magi pocket dagi mana lambi dagi leirakpa ribbon do ina piri. Se, sino ina pulu samdo. Leiriro tamayai na. Nati, lambi da taram. Adudagi khulakpani. Thoi su machindo paithui. Aduga ribbon do lagduna masamdo punsili. Thuyen ba thoida muna yengduna lei. Aduga gari da kakhatkiduna start over hokri. Thoisu gari da tongkhali. Thuyen ba gari do tamna thawba hawi. Lakpagi lambi do ani do wari pak sanade. Thoidi tumningbagi gari tongna uirami. Handak tumbagi matam isang sangdi. Tumba ipen pendabaduda gari tongna uirubani. Adumna sum uibada thuyen mana gari brake to khangpa pharakpada. Maraibak to Thuyen manu ubliba helmet to the kokwai sili. Thoy mamil mana khangsing singi aduga makutna maraibak ta pairaga. Ayuma khara tapna thawba yadro. As